Chitini phai por ni ada por phai kresia por kongching timung arong amekar langtuk timung achor Rina Terangpi aphan Assam government pen kepanong pipon anong Governor Assam Waristha Siksha Samman Lohthanbang atum Foundational Education Anparta Abarim Lohthanbang asai ki claim kachepaduk asai kam ating Assam government pen kapin khatpon ating si sangpi Rina Terangpi hem an palisi nong ekepajerdam ADC Kakumoni Saikia ACS in Church Bokajan Subdivisional Officer Civil Rideng pen alang lilong kachirap kachitodun Bokajan Subdivision DPEO Rita TP lapen magistrate arisang hotum chitong dunsi RDP dun Sangpi Rina Terangpi methang lamthe kachithan pon laki Lohthanbang asai claim bom hutsida claim somara tumaphan lokethan kanghon pachingbar pon mate pahuman pon puta chithan pon lapen non Lohthanbang atumaphan kachuning ripon laki lo charli bom claim somara tumaphan methang asopu hok pon si Lohthanpa minangji puta than pachini pon claim somara tum henlo mokewang jilangar nike doctors engineer politician lapen kaprek arlengethe nang kachemanji atumlo Pinporda me Bokajan subdivision angkang along Bangtrok Abarim Lohthanbang atumaphan Assam government pen nong ADC Kakumoni Saikia arideng pen pajir ponlo lalo nili kichengsi ke arnam phansi choro paprangpo nili pirthe hachidet pen la so pirthe long nili phan laan okran kimi pen Charlie dun nili pinili potum nangpa Charlie pen nili non boreng oversight choklem dun long lake ningkan thongke bra sirkep ra chiklo joni ra nikre sirkep anse nili retirement and long lo lapen pinyar ni an nili phan Bokajan subdivision pen sibang lo bonsita me governor award pusi lake governor pen sinangapali lo Assam state governor pen adaksi Bokajan keceng ke mane ha district an lo district pen setame nidung akithenai primary school akithenai mem enters la nata atumi chingkilong la pen ke DPO sar hakem sar pen ta chingkilong lo la sialang dun nang than lo penap ke nang hem ADC mem tung wangji lasi haladak hong tu kwalam lo lasi nili pada pen stame langli tung phan kang hong lo lasi pinyar ni an ladak nili hem nyaliar brung lo nili chor pen nili somar pen ni tung hong prong se alang tung non baji kebra chitim anang lilo lasi la sohut la ADC mem Kakumoni Saikia lapen ke BPO mem Rita TP mem Bokajan subdivision BPO mem lo lapen ke lapen arisan ada CRC sartum da dolo Sangti hidipen presenterang Karbing long live